En este video se hará una receta de un cóctel de fruta. Las frutas que se utilizarán en este cóctel es la sandía, el melón, la fresa, la carambola y la manzana. Primero comenzaremos cortando la sandía de manera que el corte nos quede recto, o si no nos sale recto, así como se muestra en el video, se puede emparejar luego de que se corte. El corte que estamos haciendo es un corte arriba de la mitad para poder utilizar la cáscara de la sandía para colocar nuestras brochetas que se harán al final en forma de decoración. Aquí se muestra en el video cómo yo, después de que abrí la sandía, comencé con lo que viene siendo emparejando toda la orilla de la sandía. ¿Y esto para qué nos funciona? Esto nos va a funcionar al final para que después de sacar la fruta la utilizaremos para la decoración, porque al final se elaborarán unas brochetas y las brochetas se introducirán dentro de lo que viene siendo la cáscara de la sandía. Y por eso de esa manera voy a ir emparejando todas las orillas. Bueno, cuando ya tengamos nuestra sandía emparejada correctamente de todos los lados, vamos a continuar con este siguiente paso. Con la cuchara Paris vamos a comenzar sacando esferas de la fruta que es la sandía. Vamos a sacar para el resultado final y para elaborar las brochetas igual. Ya va dependiendo del número de brochetas que se vaya a hacer, se va a sacar el número de esferas de sandía. Aquí continúo yo sacando y mostrando de qué manera saqué las esferas de sandía. Pues yo no conseguí la cuchara parisien, pero la sustituí por una cuchara de medida para harina y pues funcionó casi igual. Pero de todas maneras lo más recomendable es conseguir esta cuchara, ya que se pueden sacar mejor las esferas de frutas. Bueno, continuando con la receta, yo saqué alrededor de entre 30 esferas de sandía. Yo iba a hacer más que nada 6 brochetas de sandía para decoración, pero va dependiendo igual del número de brochetas que vaya a hacer. Cuando se termina de sacar las esferas de sandía, se va a emparejar la parte de adentro, así como se muestra ahí, y se les va a hacer un corte triangular por toda la orilla. Al final se podrá observar cómo era el corte. Lamentablemente no se pudo grabar, pero es un corte triangular por toda la orilla. Y esto hará que luzca mejor la presentación de lo que viene siendo las brochetas y todo el cóctel de fruta. Ahora vamos a continuar con el siguiente paso, que es el del melón. Vamos a comenzar cortando el melón de la parte de en medio y sacando todos los restos como semillas y cosas así. Y se va a proseguir con el mismo paso como el de la sandía. Nada más que diferencia es que de aquí vamos a sacar esferas de melón. Solamente vamos a utilizar eso. De igual va dependiendo de la cantidad de brochetas que vayamos a hacer y la cantidad que se vaya a utilizar al final para la decoración. Yo aquí por lo regular igual saqué la misma cantidad que saqué de sandía, porque iba yo a utilizar las 6 brochetas para decorar y la otra igual para ponerla en la misma cáscara de sandía para la presentación. Aquí podemos seguir viendo cómo se sacan las esferas de melón. Y pues yo utilicé igual otra cuchara de medir harina, o de medir mejor conocidas, pero esta es en otro tamaño para que la esfera de melón o de la fruta saliera un poco más chica.
Bueno, pues la idea del cóctel de fruta de la misma manera funciona por si quieres invitar a alguien a desayunar y funciona y pues lo puedes impresionar y ya sería cuestión de hacerlo muy bien. Y pues recordemos igual que pues la cantidad que se está sacando de esferas de frutas es la cantidad que se vaya a utilizar. En este caso pues yo elaboraré 6 brochetas y lo que se utilizará para la decoración. Bueno, pues aquí se verá cómo saco las últimas esferas de melón que utilizaré y pues continuando con el siguiente paso se cortará la manzana en corte macedonia o en cortes de cubos de 1 centímetro y este irá acomodado de tal manera que irá el cubo de manzana, la esfera de sandía, la esfera de melón, el corte de la fresa y la estrella de la carambola en la brocheta. Y pues voy a mostrar un poco más adelante en el video cómo, de qué tamaño más o menos viene siendo el corte de la manzana. El cóctel de frutas se puede acompañar con yogur natural, con miel y granola o con cualquiera de los 3 tipos, va dependiendo igual los gustos. Aquí voy a mostrar yo cómo se ve el corte más o menos de los cubos de la manzana que irán hasta la parte inferior de la brocheta. Aquí corto la estrella de carambola. Es un corte más o menos de Vichy Gross y viene teniendo ese ancho. Igual se cortará la misma cantidad que se utilizará en las brochetas y a la hora de la presentación. Y pues esto yo lo acompañé con yogur porque fue un gusto. Y aquí se ve la presentación y los cortes y pues así quedó al final. Espero y sea de su agrado y lo puedan poner en práctica. Muchas gracias.